Hace mucho tiempo, en una galaxia muy, muy lejana. Hace mucho tiempo, un niño vivía en el desierto. El desierto era muy aburrido, pero él quería tener una gran aventura. Un día conoció a un par de robots y decidió salvar la galaxia. Y a una chica bonita. Hola. Así que todos salieron a buscar al loco que vive en el desierto. Le dijo el niño que su papá era un Jedi y le dio una espada mágica. Era tiempo de salir al espacio y conseguir una nave y un capitán. Ese no se veía mal. Y tenía un ayudante peludo. Todos fueron a Alderaan, pero explotó. Así que fueron a la Estrella de la Muerte. Unos tipos los persiguieron. Salvaron a la chica bonita, perdieron al hombre loco y escaparon. Luego regresaron y la volaron. Y todos vivieron felices por siempre. Hasta que los malos encontraron la base secreta y lo arruinaron. El capitán, la chica y el ayudante peludo se ocultaron en rocas espaciales. El niño fue a aprender cómo hacer un Jedi como su papá. Pero un monstruo se comió la nave. Y el niño no era muy bueno. Así que fue a la ciudad nube, donde el capitán se encontró con su mejor amigo de la galaxia. Lo siento, segundo mejor. ¿Quién los traicionó? ¡Oigan! ¡Déjenme salir! Pero llegó el niño para salvar el día. Pero llegó un poco tarde y se metió en muchos problemas. Tal vez debió entrenar un poco más. Entonces se enteró de algo muy sorprendente sobre su papá. Él no lo tomó muy bien. ¿Es una broma? Esta vez no vivieron felices por siempre. Sobre todo el capitán. Así que sus amigos fueron a rescatarlo. Pero las cosas no salieron bien y probaron otro plan, que tampoco resultó muy bien. Por fortuna, todo salió bien al final. Por desgracia, los malos construyeron otra Estrella de la Muerte. Todos salieron a una misión para destruirla, de nuevo. Hasta que unos ositos los atraparon y se hicieron amigos. El niño pasó el día con su papá y conoció a su jefe. Mucho gusto. Mientras, en el espacio... ¡La trampa! Pero sus amigos arreglaron todo y el papá del niño salvó el día. Y la Estrella de la Muerte volvió a explotar y todos vivieron felices por siempre. Excepto por él.